Bruderezh ha bruderezh c'hoazh hag hopala! Un eured. E Ploueskad. Cheñch a raio deus an interamanchoù, plijadur 'vo, gant ma ne droio ket evel hini Enora. Gartez, n'anvez ket Santez Enora? Rez ket bil? Vo ket gwall hir. Enez Vreizh, war-dro ar bloavezhioù 460. Brezel a oa etre ur roue a Vro-Gembre hag ur roue a Vro-Iwerzhon. Ya, ur roue, peogwir d'ar mare-se, pep hini a c'helle bezañ roue gant bro. Sell 'ta piv, meroù ar c'hoad. Oh, penaos 'ta, salud, meroù ar bourk. Ar maer, kea. Pezh zo ar brezel-se a bade dibaoe meur a rummad. Koust a rae ker dezho. Neuze petra gwelloc'h eget un eured evit degas ar peoc'h? Enora, plac'h a Gembre, a voe dimezet gant he flamm, paotr da Iwerzhon. Setu, paf, graet ar marc'had, ha jabadao d'ar Sadorn da noz. Hey! Allez, nann, tamm ebet. E flamm, e flamm ne wele ket an traoù e-mod-se. E flamm en doa gouestlet e spered da Zoue. Petra ober gant e gorf paotr nevez dimezet? Soñjit 'ta ennañ, en em gavet e oa e toull an nor, dor ar gambr, o tougen ar verc'h nevez, Enora, pa oa hi. Ankeniet o soñjal en he nozvezh eured, sur a-walc'h. Penaos e vo? Daoust ha dous ha jentil e vo? Jentil ebet. N'ez eus bet netra. Enora, oh Enora, poent eo mont da gousket bremañ. Deuet e oa a-benn e flamm da gendrec'hiñ Enora, gouestlañ o sperejoù da Zoue. Ya, Frei. Un nozvezh eured. Buhez ur c'houblad en he barr uhelañ. Mantrus! Ha n'eo ket echu. Antronoz vintin e kinnig ouzh Enora. Eflamm! Eflamm! Tec'het e oa kuit le sal mezhus. Ok. Sant Eflamm a oa aet kuit d'ober burzhudoù e hanternoz Breizh-Izel, kostez Plestin, sikouret e genderv, ha roue Arzhur, da drec'hiñ un aerouant. War an dra-se, n'eus ket moaien pismigañ. Met ar paourkaezh santez Enora, hein, e vez war e lerc'h, betek Plestin, en he gouent zoken. Hag e flamm, en he c'hras, en doa aotreet anezhi da chom en ul log nepell, da gomz gantañ gwech ha gwech all a-dreuz an nor. Koukoug e flamm! Chut! Piv a zimez? Eflamm ha Riwanon. Forzh penaos ne zin ket. Gwelloc'h un interamant e Kleder eget un eured e Ploueskad. Allez, soñjomp ervat.